Moien a wëllkomm mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtubes Kanal. A wéi der et wësst spille mer jo exklusiv fir d'Sortie vun den neie Pokémon Spiller Pokémon Karmesin mat iech duerch. A wëllkomm bei der Episode Nummer 10. Sou, lescht Kéiers do hate mer jo just hei d'Arena gepackt. Dat heescht elo musse mer eis dann en neit Zil da setzen. Na wat, kucke mer mol eng Kéier. Hei uewen hate mer d'Stärestrooss, een dovunner vum Feier, ok. Wat war nach hei ënnen? Hei hu mer och eng Arena. Wat ass den Text dovunner? Sehr starke. Ok, da loosse mer et do scho mol sinn. Hei ass och eng Arena. Ok, an hei seet e wat? Als alleréischt ze besichen. Ok, maja da géif ech soen, ma mer eis dohinner. A wat villäit markéiere fir net schlecht, respektiv mär kënne jo och bis heihinner fléien. Ok, voilà. An elo kënne mer jo hei. Da wiele mer hei mol dat als Zielort. Na, mir kéinten dann hei erëm picknicken. Hei uewen hätte mer dann e Stolraid. Okay. Alright, dann. Ah, déi sinn nach alleguerte schwaach. Da wat gi mer se villäicht mol heelen oder loosse mer se e bëssen hei ronderëm kämpfen. Okay. Ass da gutt ze wëssen. Kënne mer och mol eng Kéier dat ausprobéieren. Voilà, an mir héieren elo déi ganz Zäit hei esou e Gierspenzkaméidi iergendzwousch. Komesch, elo héieren ech en neméi. Ok, mee voilà, dann schécke mer, ups. Voilà, u sech wollt ech dee Feature hei benotzen, dass mer kënne jo d'Pokémon jo einfach erausschécken an da kämpfen se automatesch. Naja, dann kënne mer jo roueg weidergoen. Entweder mir ginn dem Wee no oder mir geheien eis einfach hei iergendzwousch de Bierg erof. Dat klappt och nämlech. Tack, voilà, scho si mer hei ënnen. No, okay, okay. Ok, dat ass och gutt ze wëssen. Dat heescht iwwerall wou e Froezeechen ass oder eben de Pokémon drop, dann ass dat massiv massiv op, also eng Versammlung vun hinnen alleguerten. Net ze vergiessen, do hu mer och eng grouss Chance fir Shinyen och ze fannen. Ok, voilà, an da si mer u sech schonn direkt hei Moldrit. Ok, maja, da si mer zu Moldrit. Dat ass dann u sech dat Duerf, wou den zweeten Arena-Uerden ze kréien ass. Laut hirer Beschreiwung, soen ech einfach mol esou. Hei hu mer dann erëm eng Bäckerei. E puer Haiser erëm. Wat ech e bësse schued fannen zum Beispill ass, mir kommen net an déi Haiser eran, wéi dat bei deenen anere war. Mee dofir hu mer awer och lauter Saachen hei ronderëm stoen, déi mer soss ni haten. Ass villäit eppes am Bus dran? Nee. Ah, jetzt kënne mer eis e bëssen amuséieren, vue que dass dat sou no hei steet. Oh, okay. Dat ass automatesch geschitt. Ah, dat war just elo, well ech hei ze no un d'Arena komm sinn. Soweit kucke mer eis d'Duerf nach fäerdeg un an dann gi mer eran. Schwätze mer se och eng Kéier kuerz un, respektiv loosse mer eis och eng Kéier heelen. Esou si mir hei registréiert an herno kënne mer ëmmer erëm heihinner fléien. Eppes fir z'iessen. An en Automat war dat, mengen ech, hu mer nach guer net probéiert. Ok, et kann een eppes kafen. Kafe mer eis da emol e Waasser. Dann kann een sech och eppes aus der Poubelle erauszéien, wéi zum Beispill, nee, ok. Erëm en normalt Haus. An hei schéngt dann eppes méi Spezielles ze sinn. Ok. A mir kënnen näischt kafen oder wéi? Ich kann alles empfehlen, ok. Dat ass dann hei uewen. Esou eppes wéi Kaffi. Ah ok, an och en Terrain fir ze kämpfen. Muss een scho soen, also richteg cool hunn se dat Spill hei gemaach. Maja da géif ech soe gi mer einfach elo mol an d'Arena eran an da kucke mer. Wat war dat fir e Geräisch? Ah ok, dat sinn déi Oliven do uewen. Wéi gesot, da kucke mer mol eng Kéier wéi hei d'Prüfung vun him ass. Olivenrollen, ok da sinn ech mol gespaant wéi dat soll geschéien oder wat een do muss maachen. Oliven erëm den Zilrollen. Ok, dat ass dann esou eppes wéi e brauch. Sinn ech da mol gespannt. Oliverollen. Mir mussen carrément dofir d'Stad verloossen, respektiv d'Duerf. Okay. Jo, och wéi komesch et kléngt, jo. Ok, wéi gesot, ech ka mer elo, elo nodeem ech och déi Kierf an dee Ball, respektiv dat soll héchstwahrscheinlech d'Oliv duerstellen. Ok, dat ass e ganze Parcours wou mer hei jo ze maachen hunn. Da lass, géif ech da mol soen. Wat, wou muss ech se? Ah ja, do hannen hinner. An elo mat Ulaf. Bam. Ne? Ah, dach. Ah, okay. An dat war et elo. Bon, war, ech fannen déi war net esou usprochsvoll. Déi éischt déi war witzeg gemaach mat de Sonnefloraen hin a hier, mee dat doten elo mat där Oliv hin a hier, bon si hätte villäit missten den Parcours méi grouss oder eventuell méi schwéier Jo, effektiv, dat war et. Ok, schued. Wéi gesot, an wann een hei esou kuckt, gesäit een guer net dee Parcours, wou mer elo grad gemaach hunn. Do géif een éischter mengen, et misst een villäit géigent aner Pokémon, mat Pokémon oder esou du Genre wéi Football oder esou. Wéi gesot, wär de Parcours méi grouss gewiescht, wär et villäit méi interessant gewiescht. Esou war et éischter méi ze kuerz, fannen ech. Voilà, da kënne mer u sech elo och an der Arena Bescheed soe goen, dass mär et gepackt hunn an dass mer dann och op d'Trainer kënnen, also op den Arenaleader kënnen treffen, vue que dass mer dann eben déi Oliv do dra gesat hunn. Majo natierlech. Wéi nee? Ah ok. Majo d'Regie seet mär sollen eis dat doten halen fir déi nächste Kéier. Dat mat der Oliv war scho genuch. Ok, maja dann soe mer dann einfach mol nee. Da gesi mer och wat geschitt wa mer nee soen. So einfach Bescheed wann s de prett bass. Ma u sech si mer jo prett, mee et ass jo d'Regie wou net wëll. Maja an dann maache mer dann eng Kéier erëm hei R späicheren. An jo, ech hoffen dat Ganzt huet iech gefall. Falls jo natierlech loosst eis e Like, eise Partner Le Réservoir an da gesi mer eis bei der nächster Kéier. Ade!